Comprar una propiedad en Dubái desde España parece fácil hasta que te chocas con la realidad. Las leyes, los tiempos, la fiscalidad y sobre todo la mentalidad de negociación allí son completamente diferentes. He visto mucha gente perder miles de euros por ir asesorados con agencias que solo han visto Dubái en fotos. Nosotros estamos allí todos los meses con compradores reales. Y este 20 de agosto, en el Hotel NH de Alicante, te voy a enseñar a traducir el mercado de Dubái a la mentalidad española. Solamente 70 plazas. Así que si quieres invertir sobre seguro y cara a cara con alguien de tu entorno, apúntate en el formulario y asegura tu plaza y nos veremos allí.